Wel, mi a bin cu idea cu awor kidan cu Mencho y Casildo ta na bida y nan tin nan ta bisa nan tey full full. Mi a dicidi cu laga nos pone tur e hungadornan cu a yega di hunga den team di Friese Vlag, bou nomber di Friese Vlag aki na Aruba. Mi a dicidi di pone un reuni. Anto asina e cos a cuminsa mei di februari y awe e dia a yega pa gradici pa tur locual cu nan a hasi den e mundo di baseball. Cuanto hende ta presente awe? Tabata tin 33 cu a keda di bini, pero un 7 a keda sin bin. Aki un plakaat cu nos a dedica na Casildo y Mencho, unda ta bisa cu nos kier gradici Mencho Casildo van der Biezen pa e dedicacion cu bo persona a desplega pa e deporte di baseball. Bo logronan ta un inspiracion pa e peloteronan di awe y mañan. Bendicion di Dios, Friese Vlag Old Timers. Y disciplina, pasenshi y respet, locual cu nan a siña cada un hungador, ex-hungador di Friese Vlag. Naturalmente, bo ta agradecido na bo sponsor, Friese Vlag, cu tin sigur hopi aña cu bo. Nos ta agradecido na sponsor dan, sinceramente ta e hungadornan di Friese Vlag mes a zorg pa e evento aki wordo realisa. Y ta prome biaha den historia cu mi ta comprende un team di antes cu a hunga den Little League Ballpark, Mansur Ballpark, ta haci un reunion asina grandi.